Come in. Eh, njhani? Pfukini njhani ba? Hayi, pfukile. Eh, Ha, ku tiyisela man. Eh, Ngopfu a ku ri busy busy. a ku ri busy ba. Ya. Eh, matikombi ngi njuluki nyana fanele mi tshame ndhawu leyi. Eh, ha, ka tirha tirhiwa man. Eh, Ya, mi nga tshama hansi tala. oh, nkhensile ba. Eh, Eh, bava lavawa eh, i tatana Mazibuko, hi tirha kwala tihofisini ta ka SASSA. eh. N'wina hi nga tiva vito na xivongo. Mina mina Xan'wari Ndlovu, ni huma la gangeni ra Mananzu hi kwala Matikini. Eh, Eh, Xan'wari. eh. Okay, tatana Xan'wari ya khensa. Eh, tatana Xan'wari nga mi pfuna hi yini la la tihofisini ta hina? Ha, futhi ni tile no ta tsarisa mali ya mudende. Eh, Eh. okay, tatana Xan'wari. Mudende lowu mi lava ku tsarisa wona hi lowa njhani? Ah, futhi wa mauzi wu fikile. Eh, Eh, loko teka na phepha ra mehe mi ta kota ku vona leswa mavito vito swa mapasipasi. okay, bava Xan'wari. Eh, mudende wa mina ni nga tisa wona laha. A wu ze wu hluphile. Eh, Hikuva ni hi xitalo mi tolovele leswaku mudende mi tsarisa vanhu lava lavakulu kumbe lava lavatsongo kumbe vatsoniwa. ya, Se mina a ni tanga hi swona kuma swi swa ku age ya mina yo va xikarhi na xikarhi. ya. Mina lahawani ndzi tele namuntlha hikuva ndzi na xirilo. Rila bava Xan'wari. Eh, tatana i ku mina a ndzi dyi vuswa. Eh. A ndzi dyi vuswa tatana, no hanya nje. No hanya ndzi dyi A vuswa. mi dyi vuswa? A ndzi dyi vuswa. Hayi ko, tatana Xan'wari, ni byeleni kahle, mi swi makisa ku yini? Nkingha ya kona bava i ku loko vamakhelwani va sweka hi ku twa nkahelo ntsena ndzo xurha ene masiku lamawa ku na leswa ti-load shedding leswa ti-load shedding u kuma swa ku famba gezi navusiku ku va ni dyanga na nhlikani loko se ni ku ni lava ku dya navusiku hi ku va ku nga ri na ku va ku ri na xinyama ku nga ri na gezi loko ndzi karhi ndzi dya ndza wa tshula nomu wa mehe ndza xi cheletela lomuwa a ndzi dyi straight a swi ti la non'wini ku va cheletela ni tivetela ndzi na nkingha wa tshula nomu Hayi ko, bava Xan'wari, ni byeleni kahle. Mi ri a mi xurha hi nkahelo wa makhelwani? Ni xurha hi nkarhi wa makhelwani vuswa ndzi dyi namadyambu ku pfa ku na leswa ti-load shedding Hayi ko, se a ndzi dyi eh. vuswa ku komisa a ndzi dyi vuswa that's why ndzi tele laha ku ta tsarisa mali ya mudende ba Hayi, a problem ya n'we i problem ya serious ngopfu. Eh. Mara hi nga ka hi nga mi nyiki empeceni. Eh. Hi nga ka hi nga mi nyiki mudende eh hi ku mali liya mi nge yi dyi. Mi ta xurha hi nkahelo wa makhelwani. Ka tatana a ni ta tirhisa swin'wana na swin'wanyana hambi ndzi nga yi dyi a ni to xava nyana swa ku phuza bava. A-a, a-a, a mi nge yi dyi n'we ma mi xurhe hi nkahelo wa makhelwani mi nga ka mi nga yi tirhisi na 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 va maphorisa ma nga hi khoma. So Va ku hi ntsena ka tirhisa hi bava vukungundzwana. Ndzo kombela ka tatana ka. E-e, hi tirha hi ntiyiso laha Vona tatana hi Xan'wari. vatirhi la ofisini a va nge swi vona la handle no kombela ka bava. E-e, a hi tirhisi swona sweswo. Ah. A hi tirhisi swona. Se N'wina swi mi xurha hi nkahelo wa makhelwani. A ndzi nge pfuneki mhaka swo xurha hi nkarhi wa makhelwani. Ya, mi nge pfuneki, a nge mi pfuni ka nkarhi wa sweswi. Se a se baba. Vona na hembe leyi mi nga yi mbala la mi yi mbale hi nkahelo wa makhelwani. Hayi baba. Hayi, a hi nge swi koti ku mi pfuna.